Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr, iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Yagaq luf-eu tersar heu-aq, daef-eu saflar garma laer kur-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv 40 kawv pyeuf-eu mae. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, aqyawf-anr jan-awr hageuf lar nyani gharduq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf, aqduimaf Miqyaer-euq garkawv narhaq paq-aer ghae-eu tsaqlar-euq baqdanae, tiqkawv lof-aer narhaq lar kar-eu. Iqnan-aq, 14 kawv tiqkawv-anr urler-euq mae. Dawqtawvluf-aq, 40 kawv jav-eu mae de. Aqyuif aqnyir deuq laejae-awr nae narhaq-awq laer, yawqghaq yawqnavluf-anr ghaq bif mawf mir-a lawr. Teumirnae, yawqghaq yawqnavluf nuima lafkhoer guiqlanq shar-eu lafkhoer garkawv heudeuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-awq laer ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Iqnan-aq, Baqsaqkaq Irsaqleqlav tsawrhaq-euq gharduq buq-ir-euq bawq-iq garkawv-anr tafler-awr nae, tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Garkawv heu lafkhoer aqduimaf maqnarhaq siq khoer, narhaq-eu dawq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae dawq-aq, tawq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq loq duidui-eu aqjeq-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaqzaq khargeuf gar aqjox-aer bibuq-ir-euq ta. Hawr-eu smr jeq tiqjeq-aq, jeqzaq saef-awr lawr-eu lafkhoer iqbax buq-ir ni janrnya mae lor. Garkawv heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf aerkhof naeq-eu gharduq, aqduimaf ya narhaq paq-aer ghae-eu garkawv heu lafkhoer anr-eu mae. Teumirnae tiqkawv lof-aer narhaq lar kar-eu. Aqda tiq ghaq aqyawf gaqdui dui-eu aqli tiq ghaq jawr-eu mirnae, saer-anr gaq-eu lof-aer gaq-eu mae. Tiqnan keuvlar nar, aqda yarkmr-anr gar mrluf ngae, aqli ghaq irkanr-anr miqdzaq-anr nirgha-eu mirnae, nymr-anr miqdzaq puiv-euq mae. Aqda yarkmr-anr nae caevghof lar ngaejawr, aqyawf-euq aqli irkanr lafkhoer jawr taq-awr, yawkhav-aer gur-awr, yawkhav-aer ngoer ngoer-aer aer-eu, Aqda-or, aqda-or, lanrdui dui nya, lanrdui dui nya, cawba naeqlaf-awq laer gur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf zaq khoerghaq-euq aqda pyeuflaw nar, aqjox-aer janr nmr. Teugar durni, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geufluf ngae, aqyawfmaf gur-eu ngoer-eu tersar-anr Miqyaer yagaq-awr, aqyawf Morseq hawr-eu Aqloq aqhanyaf-anr bi ir-awr, aqyawfmaf-anr bi sheuqdov laf-ir-euq garkawv-anr tiqkawv lof-aer narhaq haw kar-eu. Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq-anr khaer-awr, Irjirtuv sanqpaq jawrgar bi ir-euq lof-aer, arnyaf nmr khawf ir-awr, Irsaqleqlav-euq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq bawrtsanq-anr ir-awr, ngaq-anr lawrnaeq-eu gharduq pyaeqnaeq-awq laer aer-euq mae laer, sanqpaq-anr aernaeq-eu mae. Irjirtuv sanqpaq aer-eu, Ngar nawmaf-euq dawq-anr narhaq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq-anr pyaeqnaeq ni Miqyaer khoerghaq aqsurghaq-a. Ngar Miqyaer khoerghaq-anr maqsiq. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqpyaeqnaeq nya-a laer aernaeq-awr, Irjirtuv sanqpaq nuima yawghanr mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr maqbi ir-aq. Teubaqda nae Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq-anr ghoe-awr, sanqpaq-euq maeqshi khavjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq janrmaeq naeq-awr khaeqnaeq-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, ircuf-anr shiq bipyeuf lar-awr, maqzmq maqdawr nyani bishaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Irjirtuv mirkhanq-anr khaqpaq ghawqmyani bidov lar-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, buqter ternav bidov lar-awr, tsawrhaq-anr jeqzaq-anr bikawf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, puqsav bafmaf bidov lar-awr, Irjirtuv mirkhanq-anr bi lavcawv-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Irjirtuv tsawrhaq-euq jeqzaq-anr taef-aer bishir-euq mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Irjirtuv tsawrhaq-anr khawf jeqzaq-anr khawf shaqciq biciq-euq mae. Shif jeq tiqjeq-aq, uqyaer arsiq bi gale-awr, Irjirtuv tsawrhaq hawr-eu jeqzaq bi gadae saef-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, nyaerbanr bafmaf bidov lar-awr, sanqlanq-anr bi lavsaef jir-euq mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, smq nan byanni yanrtsuini bipyeuf ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer khaeqnaeq-eu heudeuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq jawr-eu Goqseq-anr maqbi keuvle maqbi daq-a. Miqyaer nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq janrmaeq naeq-eu-aq, iqbax bi noeqpov ni aryamq bifluf-eu mae. Aerkhawf, Irjirtuv sanqpaq maqnoeqpov-aq. Miqyaer aernaeq-eu, Ngaq-euq baoq nawq-anr panmaeq naeqlaf-awr, ngaq-euq tsawrmyanr mirtsaq heu khoertav doeni bidov lar-eu laer ngar nawq-anr tiqkhaeq bidaef bijawr tawq-eu ma. Aerkhawf, Irjirtuv sanqpaq Miqyaer nae zanqler paq-aer ghae-eu khaqjeq-aer ghae-eu jeq ghawqmyani janrmaeq-awr bi keuvle-euq khawf, nuima ghanr-eu mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maqpyaeqnaeq-a siq. Khoermirnae, Miqyaer Morseq-anr paraer naeq-eu, Irjirtuv sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr khaeqnaeq-eu arsaq saq-eu tiqjeq jav te siq. Ngar heujeq bi keuvle nar, maqpyaeqnaeq-aer maqpar ghaenya mae. Teumirnae, nawmaf-euq tsawrhaq yawqghaq navluf Irjirtuv tsawrhaq-euq nymr-anr ir-awr, pyurshuir shargeuf ir-awq laer aernaeq-ir laer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-euq mae. Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq-anr paraer naeq-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yawqyawf navluf marbyawf maqbaw-eu yawr tiq mawr, yawr tiq yawf tiq mawr laeqhmq taq laer aernaeq laer aernaeq-awr, bi laeqhmq taq-awr, yawr teumawr saef-awr, shiq yawqha-euq nymr ghovbaq-anr laef-awr, teungae mir yawr shaqjir ghawqpaf yawkhaq naeq-aer caf-awr, daeqtseq maqdawv-eu kaqmur naeq-aer yadzaq mae laer bi aernaeq taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, Miqyaer-euq Baqsaqkaq bawq-iq pyeuf-eu mae. Nawmaf yawqzawf navluf yawrzaq tiq yawf tiq mawr saef-awr, Baqsaqkaq bawq-iq dzaqluf ngae mir, ngar Irjirtuv mirkhanq-anr ircaev ghae-awr, huqbaw aqli aqyuif ghaq hawr-eu jeqzaq deuq lafkhoer saef jir naeq ma. Ngar teulof-aer janr-awr, Irjirtuv mirkhanq-euq Miqyaer-anr khaeqnaeq khavnaeq ma. Ngar-aq, Miqyaer pyeuf-eu ma. Nawmaf-euq ghovbaq-anr bi laef taq-euq shiq teu-aq, sarkir pyeuf-eu ma. Ngar shiq teu-anr yamawr ngae, nawmaf-euq nymr-anr maqur lar, nawmaf-anr bibuq-ir ma. Ngar Irjirtuv tsawrhaq-anr taef-aer khaeqnaeq khavnaeq ma. Luq-ir saer-ir-eu jeq nawmaf-euq khoertav maqbi keuvle. Nawmaf aqkar nar, arnan heunan yawqjawr yawqnavluf, yawqzir yawqnavluf noeqtaq-awr yanoeq keuv mae. Bawq-iq heu yajanr mae. Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq-anr ghoe-awr bi aernaeq-eu dawqtawvluf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq narhaq geuf-awr janr-euq mae. Teungae mir, Miqyaer sanqpaq-euq aqli aqyuif ghaq-anr nae saefdanq bae-awr, mirkhanqzaq-euq aqli-anr keuvni jeqzaq yawqjeq navluf-eu zaq-anr keuvni saefnaeq-eu mae. Teungae mir, sanqpaq-euq nymr-anr nae aqyawf-euq gar mr-eu yawhuiq geuf-eu deuq-euq nymr-anr nae, mirkhanqzaq dawqtawvluf nymr yawqnymr navluf tsawrngoer tsawrngoer uiu uiu-aer ngoer-euq mae. Irjirtuv tsawrhaq-euq nymrjir-aq, tsawrhaq maqshir-eu nymr tiq nymr taef-aer khawf maqtaeq yaf-a. Khoermirnae, sanqpaq Morseq hawr-eu Aqloq-anr kur-awr aernaeq-eu, Nawmaf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ngaq-euq mirkhanq-anr nae yawkawr kawr-aer dov-ir-awq. Nawmaf-euq jeq laer ghae-eu nar, yawqjeq navluf yurjir-awr, jeqzaq jircuq ni tae ghae-awq. Ngaq-euq gharduq khawf guiqlanq sharnaeq laf-awq. Irjirtuv tsawrhaq deuq khawf, ngamaf dawqtawvluf shirjir-eu keuvlar-euq nga laer noeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yawkawr-aer dov-ir-awq laer tae-awr bidov-ir-euq mae. Miqyaer-aq, Irjirtuv tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guv-eu nuima bi anrlar-awr, aqyawfmaf nae kharshar-euq jeq bifnaeq-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv tsawrhaq-euq pyurshuir ghawqmyani sharza-awr dov-ir-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer 430 khof jawr-awr, Miqyaer aqyawfmaf-anr sheuqdov naeq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae dov-ir ngae, aqli aqbur zaqmiqzaq deuq maqsawr ni, 20 khof-anr nae laftav paw-euq deuq taef-aer 600,000 ghaq byan mae. Teungae nuijeq-eu tsawrjeuq deuq khawf, yawqha-euq jeqzaq tae-awr dovcaw ir-euq mae. Miqyaer-aq, nanrghanr paw jeqtmq hawr-yeur lafkhoer jawr-awr, uqcif paw miqdzaq hawr-yeur lafkhoer jawr-awr sheuqghae naeq-eu lafkhoer, yawshaef byanaeq-eu mirnae, uqcif nanrghanr khawf garma cannya-euq mae. Nanrghanr paw jeqtmq hawrzeur, uqcif paw miqdzaq hawrzeur nae aqyawfmaf-euq maeqhu paw aqmyanluf bijav-awr sheuqghae-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu garkawv heudeuq lafkhoer aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu muiqdui dui-eu Miqyaer-euq garkawv heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-awr ghoernya gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Uqshoe yagaq-eu garkawv-anr narhaq hawngae tiqjawr, Miqyaer-aq, Irjirtuv sanqpaq iqbax noeqpov-awr aqyawf jawr paw ghoflar nyani sarkir ghawqmya jeq janr-awr khaeqnaeq khavnaeq-eu-aq, aqyawf noeqsiq noeqmawr lar nya-awr noeqpov lar nyani aryamq bif-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu tiqjeq-aq, khoerngae banae iqnan keuvni maqpov maqpar larni mqmaq maqbyav zarzir aqmyanluf zifluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq arjeuq arca-aq, tsawrjeuq jeuqma tiqjeuq pyeuflar-awr, aqyawfmaf aqcawq-euq mirkhanq lafkhoer aqcawq-euq zaqkhav 400 khof yageuf ghaq-awr yadov-ir mae laer sarjax biftaq-euq lof-aer, aryamq keuvlar ngae, Irsaqleqlav tsawrjeuq jeuqma tiqjeuq pyeuflar-awr, aqcawq-euq zaqkhav geuf-eu 400 khof byanlar ngae, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae yadov-ir-euq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf Irjirtuv mirkhanq lafkhoer khavjeq-aer ghae-eu ghawqmya jeq janrmaeq-eu mae. Gawqyoeq arlawr bipyeuf lar-euq, ircuf shiq bipyeuf lar-euq, khaqpaq ghawqmyani bidov lar-euq, shaqciq biciq-eu, nyaerbanr bidov lar-euq, puqter nav bidov lar-euq, uqyaer arsiq bi gadae le-euq, nanrma smq nan bizanr-ir-euq gar heudeuq dawqtawvluf, Miqyaer nae janr-euq heu, Miqyaer aqyawf baoq arnavni huiq-eu baoq anr-eu nga laer, Irjirtuv tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq, mirtsaq tsawrhaq deuq bisiq bimawrni janr-euq mae. Teunavni mrnya-eu baoq huiq-eu Miqyaer-aq, Miqyaer teu tiq ghaq jawr-eu taefmae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqyawf-euq dawqkawq-anr narhaq-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf bosav naeq-awr, aqyawf-euq dawqkawq-anr maqnarhaq-eu Irjirtuv tsawrhaq dawqtawvluf-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax-euq arpoeq-aq, shir-eu jeq Miqyaer nae janr taq-euq mae. Shir-eu aer-eu tiqjeq-aq, ghawrmawr heu yashir-eu taef-aer aertaq-euq maqngeur-a. Saflar ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-awr, shiqbuir lanma miqdzaq dofluf-eu lan-anr mqmaq maqbyav zarzir yajawr-ir gar shir-eu jeq laer aermawf-eu mae. Miqyaer-anr maqjan, Miqyaer-anr maqghoe maqjur nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer yarkhaq dar gar nae maqbuq-ir nya. Yawqghaq navluf yadaq mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Garkawv heukawv lafkhoer hawngae, Miqyaer-aq, Morseq-anr aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf-eu gar aqdui yamawr-eu ma. Teumirnae, aqduimaf-euq Miqyaer heughaq khaqmae tsof-awr dawq maqngaeq nya-eu Miqyaer maqngeur-a. Naqbawr tsof-awr maqgaq nya-eu maqngeur-a. Myavnuiv tsof-awr maqmawr nya-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer aqyawf Morseq-anr cawqcawq-awr dawq ngaeqtaq-euq lof-aer, iqnan aqdui-anr khawf dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu mae. Miqyaer aqyawf Morseq-anr cawqcawq-awr dawq ngaeqtaf-euq lof-aer, iqnan aqdui-anr khawf dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu mae. Miqyaer-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr garma sheuqmaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dov-ir-awr, Kaqnaq mirkhanq-anr ir-eu aqgar ya ir-eu laer maqsiq nya-a. Aqyawfmaf maqir haw-aq. Aerkhawf, Miqyaer aqyawfmaf-anr nanghanr paw jeqtmq hawzeur lafkhoer jawr-awr, uqcif paw miqdzaq hawzeur lafkhoer jawr-awr sheuqghae naeq-eu gar aqdui yamawr-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni iqnan aqduimaf khawf aqyawf-anr jan-awr ghoe nar, Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr yawtsaq yawdawr garma-anr irni sheuqghae naeqlaf luf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu 119 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 105 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq dawqkawq-aq, ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-eu tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr yawshaef bya-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq garkawv dawqtawvluf kof jeq kof kawv ya dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngar tiqpov paraer pov ma. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawtsaq yawdawr lafkhoer yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr aqmyanluf dawq ngaeqcawq-awr cawqcawq taf mawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Hawr-eu arsaq saq-eu kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr garma sheuqmaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nymr tsar pov-aq, aqdui tsawrhaqzaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu jeq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-awr yawqha-euq ghawrmawr-anr kakhof ni maqjanr nya-a. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr hawsher. Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geufluf ngae, yawqhar yawqha buq-ir ni maqjanr nya-eu lof-aer pyeufluf mae. Yaqkhav laer aer-eu tiqjeq-aq, aqyawf ha kharmr mawf-eu lof-aer maqmr nya. Aqcawq-euq dawq narhaq-awr, aqcawq nae kharaer-euq lof-aer yamr yajawr-eu mae. Heulof-aer dur mae. Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf naef Saqdaq-euq baoq hawr-eu iqbax-euq uqmov dzeur-ir ni aqdui yawqha-euq ghawrmawr yawqha tiqjeq-iq maqjanr nya laer bisiq naeqlaf-euq mae. Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf naef Saqdaq-euq baoq hawr-eu iqbax-euq baoq uqmov hawr-eu iqbax-euq uqmov dzeur-ir ni aqdui yawqha ghawrmawr yawqha tiqjeq-iq maqjanr nya-a laer aqduimaf-anr siqlar-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq garkawv dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr jan-awr narhaq-eu deuq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq aqnyaf nmr-anr taef-aer ghoe-eu aqnyaf nmr iqbax maqanr-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-awr zmq-eu nga lor. Maqngeur-a. Aqnyaf nmr khawf, Aqdaq Erbav-euq arjeuq arca pyeuf-awr iqbax anr-awr, Miqyaer nae khaeqnaeq-eu gar yadaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir-euq mae. Aqdui khawf, Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awr mr gar aqyawf noeqtmq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Jarlif ghawqmyani siqnya-awr noeqtaq nya khawf, jaceuq-eu jeq maqjav. Aerkhawf, yawqha siqnya-eu lof-aer caw tae-awr mr-eu tsawrhaq-anr jaceuq-awr lafsawq bif-eu tsaq mae. Smr jeq tiqjeq, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geufluf ngae, khavjeq-aer ghae-eu jeq ghoeq jeq janr-euq mirnae, aqyawfmaf yabuq ir-euq maqngeur-a. Yawrzaq-euq shiq baqdanae aqyawfmaf yabuq ir-euq mae. Teugar durni, maeqhu paw cawba-awr kakhof naeqlaf-euq yawsanr tiq ghaq dovle-awr, shiq yadov le-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq deuq buq ir-eu mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq tsawrhaq dawqtawvluf naef-eu baq-anr buq ir nyani, khavjeq-aer ghae-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrnya-eu mirnae, jaqnaef nya-eu nuipaw nuijeq tiqjeq na janrnya-eu mirnae, buq ir law ir-eu maqngeur-a. Kakhof-eu yawsanr ghaq-euq shiq yadov le-euq mirnae, buq ir nya-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr Irjirtuv tsawrhaq-euq zaqkhav geufluf ngae, Miqyaer Morseq hawr-eu Aqloq-anr ghoe-awr sheuqdov naeq-eu lof-aer, larluf-eu arnan aryamq lafkhoer, Morseq lof-aer cawba-awr kakhof-eu yawsanr tiq ghaq iqbax hawr-eu naef Saqdaq-euq baoq lafov aqdui-anr sheuqdov naeqlaf taef-a laer, Aqdaq Erbav-anr nae panmaeq naeqtaq-euq mae. Naef Saqdaq-euq garkawv aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Naef Saqdaq khawf baoq jav mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq baoq-anr maq lavtsoeq ghaq nya. Morseq-euq gawqyoeq arlawr bipyeuf ir nya-eu lof-aer, naef-anr ghoe-eu deuq-euq gawqyoeq khawf arlawr bipyeuf lar nya-eu mae. Aerkhawf, Morseq-euq gawqyoeq arlawr pyeuflar-euq nae, naef-anr ghoe-euq deuq-euq gawqyoeq arlawr pyeuflar-euq deuq dzaqjir shaw-euq mae. Khoer-euq dawqtsuif-aq, naef khawf tsawrhaq khawf Miqyaer-euq baoq-anr maqghaqler nya laer aermawf-eu mae. Naef Saqdaq Irjirtuv sanqpaq-anr ghoe-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq tanq-ir ni maqpyaeqnaeq-eu lof-aer, iqnan khawf tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr maqya siq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-a. Miqyaer-anr maqbi pov ni ghawqmya jeq nae daeqkaq-awr, ghawqmya jeq nae ghawqmya jeq-anr ghoe-awr gar mrluf-eu mae. Baoq jav-eu aqyuif deuq-anr ghoe-awr, mirkhanq-euq sanqpaq-anr ghoe-awr, garkawv ghawqmya jeq-anr ghoe-awr, aqdui Miqyaer-anr maqbi siqni, naef Saqdaq lavbanq lavmuv-awr gar mrluf-eu, gar mrluf lavtsoeq luf-eu mae. Aerkhawf, aqdui guv-eu maqloq-a. Aqjeq baqda mirnae aernar, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq lavsav taq-euq gar-anr, tsawrhaqzaq khawf, naef Saqdaq khawf lavtsoeq-awr maq lavcawv nya. Baqsaqkaq yawrzaq-euq shiq baqdanae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq buq-ir law-ir-euq jeq-anr ya-euq lof-aer, tiqnan keuvlar nar, aqdui tsawrhaqzaq-anr cawba-awr kakhof naeqlaf nya-eu yawsanr ghaq, naef Saqdaq-euq baoq uqmov buq-ir law-ir-eu guiqlanq yawdzanr yani, aqyawf-euq zir damqnaeq-awr shiq yadov-eu mae laer, yawnaf-aer panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawqnae bilar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. cawba lar-euq, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guiqhawr ngae maqgeu jeq coer. Jawr mya, jawr huiq, nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-euq, nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaqma-euq khoertav nawq nae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba lar.